الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة إلى حضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، إلى أرواح أصحابه وأزواجه وذريته أجمعين. ثم الفاتحة إلى أرواح مشايخنا ومعلمينا وأساتذتنا، وخصوصا إلى روح صاحب الكتاب، مفتي جمال الدين بن محمد أرشد البنجري كلامبايان، وإلى روح شيخنا ومربي روحنا أبي محمد أمين بدلي، ثم إلى أرواح أهل سلسلتنا يا الله، وإلى أرواح أهلنا يا الله، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، بنية القبول وبنية الوصول وبنية الشفاء ولطول العمر ولتيسير الرزق ولزيارة مكة والمدينة حجا وعمرة ولافتتاح أبواب المقاصد والحاجات بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين. آمين. Kemudian halaman 36, kitab Perukunan Jamaluddin, bismillah di bawah. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih, yakni memberi nikmat zahir, Ar-Rahim, penyayang, yakni memberi nikmat batin. Mudahan sihat panjang umur, mudahan taat ibadah kepada Allah. Amin. Ini kitab pada menyatakan haluan. Haluan tu aturan. Nggih. Haluan yakni aturan. Nah, jadi kalau kita belajar kitab rajin imbah yakni tu badal tu lah. Badal tu. Haluan tu ya aturan, aturan iya haluan. Gitu. Kalau urang bejukung tu haluan tu di mana? Di muka. Bujur. Tu ja duduk di haluan ya. Nah, berarti hidup ini harus beraturan. Aturan itu dinomorsatuakan. Jangan hidup ni seenaknya dewek. Jangan umpati aturan urang. Ya kalau di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Umpati aturan atasan. Sama itu tak, mun handak tahan tinggal di situ. Di kampung mana lah, di perusahaan mana lah, di sekolahan mana lah, termasuk di bumi. Jadi aturan itu dikemukaakan. Kalau jukung itu biasanya di belakang itu haluan. Kalau di muka itu haluan, kalau di belakang buritan. Ngarannya kan burit. Bujur jua. Duduk di buritan dia. Nah, duduk di haluan. Bujur, bujur. Kepada aturan kita, kepada sekalian yang ampunya hak. Nah, ini bagus malam ini nih. Jadi Mufti Jamaluddin sidin mendatangakan beberapa hak-hak yang perlu kita tunaiakan, yang perlu kita tunaikan. Karena kena dituntut urang nang hak itu kena. Nah, kita lihat. Katahui olehmu hai talib, yakni pelajar. Mudahan kita nutup ilmu sampai ke mati. Amin ya Allah. Kita paham kah kada paham kah, bulik memakai kah kada kah, yang penting istiqomah belajar. Mudahan paham, mudahan memakai. Nah, mun kada belajar, apa nang dipakai? Mun kada belajar, apanya dipaham? Nah, hendaklah kita perbuat Sebelum lagi berpindah kita dari dunia ke negeri akhirat yang mulia lagi kekal. Nah, berarti hak ini jangan tabawa mati, harus kita tunaiakan waktu hidup jua. Nggih, waktu hidup di dunia ni nah, kita tunaiakan hak-hak lawan ampunnya. Lawan ampunnya, supaya kita nang dikubur nyaman, di padang mahsyar nyaman, menghadapi sakaratul maut, mati nyaman. Jadi gawian-gawian kita, amalan-amalan kita di dunia ini mempengaruhi lawan sesuatu negeri akhirat. Mempengaruhi banget. Mempengaruhi. Karena negeri akhirat itu yaumul jaza, sedangkan dunia yaumul amal, darul amal. Sedangkan akhirat darul jaza, rumah balasan. Nah, gitu. Jadi handak baamal di dunia. Handak baamal, handak bataubat di dunia, handak manyasal wayah ini. An-nadam fid dunya taubat, wan nadam fil akhirat la faidata. Urang yang menyesal gawian-gawian bahari nang kada bagus, bahari dak sembahyang, cari duit ja hidup, bahari turun ka tanah kada bakarudung, wahini alhamdulillah tahu di dosa, tahu di kewajiban. Nah, jadi menyasal di sini itu namanya taubat namanya. Munnya manyasal di kubur, manyasal di negeri akhirat, itu la faidata. Kalau bahasa kekanakan wahini, nasi sudah jadi, nah, jadi buburnya. Sinduk ai lagi. Tambahi ayam, mie ayam, bubur ayam. Nah, dak kawa lagi handak bebulik ke dunia-dunia. Mati dah urangnya. Yuk, tampulu hidup, yuk, hadir ke majelis ilmu. Yuk, tampulu hidup, yuk, kita sembahyang lima waktu. Yuk, tampulu hidup, yuk, bakti lawan kuitan. Yuk, tampulu hidup, tampulu hidup. Nah, sampai itu. Hidup sekali dua kali akhirat. Yakni aturan kita kepada ampunya hak, yaitu 10 perkara. Nggih. Ini bagusnya kitab Perukuran Jamaluddin nih lah. Jadi masing-masing sekalipun ini Malayu, kitabnya Malayu, ini ulun tatinggi jempol kitab Perukuran Jamaluddin ini. Itu kita, anu, bagus sidin tah. Kalau kita kan belajar kitab-kitab tauhid yang berbahasa Arab, entah itu Kifayatul Awam, kitab Hudhudi, atau kitab-kitab Dasuki, atau kitab nang lainnya, itu memang ada pembahasan di dalam sam'iyat. Sam'iyat itu sesuatu yang dihabarkan oleh Nabi Muhammad. Nabi menghabarkan masalah kematian, Nabi menghabarkan masalah kubur, Nabi menghabarkan masalah mahsyar, timbang amal, hisab amal, siratal mustaqim, surga, neraka, padang mahsyar, telaga-telaga. Itu di dalam kitab tauhid ada namanya sam'iyat namanya. Sam'iyat namanya. Kita bukan mengenal sifat wajib bagi Allah atau sifat wajib bagi Rasul. Ada kita mempelajari di dalam akidah itu namanya sam'iyat. Ma ja'a bihi an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Sesuatu yang didatangkan dengannya oleh Nabi kita Muhammad. Nabi kita mengisahkan kubur. Cuma di Perukunan Jamaluddin ini bagus. Handak salamat di kubur, ini, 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 ini. Handak salamat di padang mahsyar, ini, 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 ini. Tunaiakan di dunia. Mudahan kita beruntung di akhirat. Ulaika ala hudam mir rabbihim, ai fid dunya. Di dalam tafsir, ulaika ala hudam mir rabbihim. Apa lah semuanya? Wa ulaika humul muflihun. Muflihun ai fil akhirat. Nah, jadi al hidayah fid dunya, al falah fil akhirat. Gitu. Jadi beruntung dapat hidayah di dunia, beruntung kaina di negeri akhirat. Nah, mudahan hidayah sampai ke mati. Amin. Nah, kita lihat sambungannya. Apa-apa tuh nang 10 tuh apa-apa. Nah, kemudian yang pertama, aturan kita kepada malakul maut. Han ada aturannya kita lawan malakul maut. Supaya malakul maut kaina mencabut kita jangan behanggus. Nggih, lembut inya mencabut. Perlahan inya mencabut. Ada nang behanggus tah? Jangan nang kaya kambing dikuyak hidup-hidup. Ya kalo, padih, sakit. Dikali lipat ganda berapa, 40 kali atau berapa kali sakitnya. Nauzubillah min dzalik. Sakit sakaratul maut tu padih jar urang. Anu, roh marikit di awak, nang kaya kulit marikit kalo dikuyayak, dimapa kada padih. Intu jua roh tu. Dimapa kada nang cagat mata ke atas, mairing inya. Ya kalo, dimapa kada tanaik parut ni nah simpun ke atas. Intunya. Dimapa batis kita kada nang takulung dintu inya. Intu ta. Anu ditarik ta. Ditarik ta. Intu. Anu mudahan mati jangan sakit, amin ya Allah. Amin ya Allah. Intu. Jadi ada urang saleh bahari, nggih, ya Allah, artinya ulun minta petunjuk, minta petunjuk di mana dalil di Al-Quran bahwasanya mati urang beriman tu kada sakit. Ya kah? Nang kaya mencabut rambut di dalam gelapung. Nah, mana Qurannya mana? Qurannya mana? Jadi alhasil dicarii baca Quran awal akhir kada dapat. Dah iktimad ke Tuhan. Tawakal ke Tuhan. Rupanya tadi tawakal kepintaran, betawakal kehafalan. Lalu dilemahakan Tuhan supaya urang tu jangan sombong dengan hafalannya, jangan sombong dengan kepintarannya. Kada dapat. Lalu lawan Tuhan. Guring, bamimpi ketemu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ujar Nabi Muhammad, ikam handak tahu keterangan hadisku nang mati urang beriman itu nyaman kaya mencabut rambut di dalam galapung, bacai surah Yusuf. Nabi kita kada madahkan jua bacai surah Yusuf. Nah, ternyata terbangun malam itu ambil air wudu, sembahyang, baca surah Yusuf, ternyata terdapat kisah apa? Kisah bebinian-bebinian nang tatatak tangan. Ketika melihat Nabi Yusuf, kada merasa mereka tu tehiris tangan. Sudah liwat Nabi Yusuf hanya kaya, kaya, kaya. Nah, itu jua. Itulah barangkali urang ketika sakaratul maut itu ada sesuatu yang dilihatnya nang urang lain kada melihat karena sudah alam malakut itu. Intan. Melihat surga. Melihat surga. Melihat urang banyak datangan nah. Maambili. Paguruan maambili, malaikat maambili. Itu kalau Guru Anang Syarani Arif belajar, ketika sidin nang meninggal tu, bukai jendela, jendela bukai, urang datangan, urang datangan, urang datangan handak maambili aku datangan. Itu, han, urang kaya itu tulah, masya Allah, tabarakallah. Itu, kalau Imam Ghazali itu, sidin baudu, mandi, baudu, minta. Ya kah? Minta. Kain kapan dah siap. Jadi urang bahari itu, masya Allah, tabarakallah. Anu dihabarakan, ditahuakan itu nah, ditahuakan. Jadi alhasil, anu, itulah urang beriman. Nah, cuma waktu hidupnya ada adabnya lawan malakul maut. Ketika ada adab lawan malakul maut, kaina malakul maut pun kaina beadab jua lawan kita mencabut. Kan bagusnya kitab Perukunan Jamaluddin ini nah. Melayu ja, tipis ja, cuma masya Allah. Gitu. Urang bahari itu ulun tiring-tiring Melayu, Melayu jua bakaramat ha. Nya amalnya tu nang iyanya. Amalnya tu iyanya. Amalnya tu nah. Urang bahari ilmu kaya biji sesawi cuma harap kaya gunung. Wahini kita ilmu kaya gunung. Bisi kitab banyak berapa lamari tu. Campur dilipatan, Bang. Cuma amalnya kaya sasawi. Cucuk mati kada bakaramat. Urang ibadah bangun malamnya, masya Allah. ya kah? Dintu ta, urang bahari beamalan tu kuat. Dintu ta beamalan tu kuat. Kita wahini beamalan kulir. Dintu ta. Bejaga malam cangkal ai, cuma HP di tangan. Itu tepaling. Nah, kemudian mulang renungannya nih, satu, kena apa-apa adabnya, anu dulu, ijmalnya dulu, ijmalnya, tafsilnya kaina, tafsilnya, ijmalnya dulu. Kemudian yang kedua, aturan kepada kubur. Nah, ada aturan kubur nang bagus kita gawi di dunia ngini, supaya di kubur kita mudahan raudhah minal jannah, jangan hufrah minan nar, kebun daripada kebun surga, jangan lubang daripada api neraka. Mudahan kubur kita luas, mudahan kubur kita tarang. Amin ya Allah. Itu, ada urang saleh meninggal. Rupanya ada nang dimimpiakan ketemu sidin. Ma fa'alallahu rabbu, apa yang diperbuat Tuhan lawan hampian. Jadi jar sidin, ulun menyangka kubur itu sempit, sakalinya kubur ini luas luar biasa. Ulun menyangka kubur itu kadap. Kan memang secara jahir mata kan ditindih urang. Kadap. Sakalinya tarang kubur tu. Ulun menyangka saurangan, sakalinya rami, banyak kakawanan. Amal-amal salih nang datang. Nang Allah bentukan, ya kah, salawatnya, salawatnya, Qur'annya, puasanya, sesuatu yang maknawi di dunia menjadi hissi di akhirat. Sesuatu yang kada berbentuk di dunia, Allah bentukkan di negeri akhirat. Nah, itu kawan kita di kubur kaina. Jadi hidup ini tidak ada nang ditakutani mati. Cuma nang ditakutani sesuatu imbah mati. Kalau kubur ngini nah, hufrah min hufarin niran. Mudahan dosa diampuni Allah. Amin ya Allah. Nah, itu dua sudah. Yang ketiga masih ijmal, belum tafsil. Yang ketiga, aturan kita kepada Munkar dan Nakir. Nah, ada aturannya. Ini fitnah kubur ini. Soal ini nih. Ya, Mungkar Nangkir ini. Nang ditanyai nang man rabbuka, wa man nabiyuka. Ya kan? Apa mun kada dapat catuk urang. Catuk itu kan siksa namanya. Jadi Munkar Nangkir ini nang mamapak kita. Anu, ketika kita awal-awal masuk kubur, urang yang mamapak kita, urang yang mendatangi kita, urang yang menyambut kita nang bedua ngini. Munkar lawan Nakir. Kita menghendaki Munkar Nangkir itu marhaba, takriman, ya kah? Takziman. Kada nang kasar, kada nang, tergantung nang datang aja si tamu. Munnya urang maksiat, selesai. Kasar inya. Jadi, oleh karena itu kan ada riwayat, riwayat sekedar kita raja lawan Tuhan kuat-kuat supaya jangan urang beriman jangan ada takutan. Kita lawan Tuhan, kita ada bisi Tuhan, ada bisi Tuhan. Nggih, ada bisi Tuhan. Takut tuh ke Tuhan aja, bukan takut ke kuburnya, bukan takut ke Mungkar Nangkirnya. Nah, napa gerang ada riwayat bagi urang yang beriman itu jar memang Mungkar Nangkir jua, cuma ngarannya Basyir Mubasyir. Basyirun Mubasyirun. Basyir, Basyir itu urang yang memberi habar gembira. Basyir Mubasyir, gembira dan memberi habar gembira. Memandangnya tuh nyaman, dilihat tuh nyaman. Pandirnya lembut, ya kah? Pakaiannya lain Munkar Nangkir. Ngarannya gin mungkar. Ankara yunkiru inkaran fahuwa munkirun wa ja'aka munkarun. Munkar, munkar tuh kan asalnya angkar. Angkar tuh bahasa kita apa? Seram. Nah, seram. Urang beriman insya Allah kada seram. Kada seram. Itu. Oleh karena itu ada riwayat, cuma riwayat ketika Nabi, ketika Sayyidina Umar di dalam kubur, lalu datang Munkar Nakir dengan haibah inya, dahsyahnya inya, jalalnya inya, kengerian inya. Lalu Umar berkata, jar Umar, "Wahai Munkar Nakir, aku ni Umar nang jalal," artinya saitan aja, iblis saja beliung lawan aku, menyebelah gang, gang sini, gang sebelah iblis, saitan, saking nang aku ni nah melihat ikam agak takut, agak takutan bahasa kita, karena penampilan, suara, macam-macam. Tolong, mun umat Nabi Muhammad wafat, tolong bagus-bagus, latif-latif, lutup-lutup. Itu ada di dalam riwayat. Jadi Umar bin Khattab ini luar biasa, termasuk urang nang syafaqah lawan umatnya Nabi kita Muhammad. Hatta ke dalam kubur, hatta ke dalam kubur, hatta ke dalam kubur. Nah, ini, ini. Inggih pun, inggih pun, inggih pun, ya. Nah, itu. Riwayat pang itulah, riwayat. Cuma kita supaya kita sepanjang-panjang umur, sesehat-sehat badan, ya kah? Hatta itu doktor, hatta itu tukang urut, pasti manamui garing. Doktor bisa ya garing jua. Ya manusia kan? Kita bisa mati jua. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Nah, di sinilah kita tidak ada nang ditakutakan. Kita urang beriman, kita sembahyang, kita puasa Ramadan, kita hadir ke majelis ilmu. Mudahan kita istiqamah diikhlasakan. Amin. Anu, kubur itu tarang, kubur itu luas. Mungkar Nangkir itu lembut. Ingatakan itu, ingatakan itu. Husnuzan, jangan suuzan. Tapaulan, jangan tasyauman. Sangka baik, jangan sangka jahat. Raja, jangan khauf. Oleh karena itu kan orang yang hendak meninggal itu dibanyaki apa? Raja. Dibanyaki raja. Kalau kita hidup nih banyaki takut. Ya kalo, banyaki takut. Nah, sama itu. Kita nih urang awam. Nang ditakutani aja nggak takutan. Nah, kemudian ulang sambungannya apa lagi? Kemudian yang ketiga kah? Sudah. Yang keempat, aturan kita kepada timbangan. Timbangan tuh bahasa Arabnya mizan. Likulli amalin mizanun. Setiap amal itu ada dacingnya. Oh, didacing kita supaya nang mana barat baik, mana barat nang jahat. Ditimbang, ditimbang. Cuma Tuhan inilah maha adil. Yang mengapa jadi maha adil? Urang tuh punya banyak kebaikan daripada kejahatan. Berarti urang ini ingkul Inggris nih. Cuma masih banyak kebaikan, urang itu surga. Allah ampuni nang ini nah. Hah? Anu, rahmatnya Allah lah. Rahmatnya Allah lah. Jadi luar biasa. Kalau kita lain, dacing kita kada sama lawan dacing Tuhan. Bini itu nah, baik bini itu, ya Allah, baik bini itu. Inya betetapas, inya basasapu rumah, inya di dapur, ya kan? Inya mahajan anak saurang. Sakalinya nang apakah bini basuh piring, takait galang kah, pas talapas piring pacah. Bamamai nang laki, di mana maandak mata jar. Umai, panas satahun hujan, panas satahun hujan sahari. Jadi dacing kita tuh kaya hukum rimba. Dacing kita tuh kayanya sama itu. Tuh dacing kita tak, dacing kita. Dacing kita sama itu tak. Jadi model madu urang tuh baik, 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 sampai pabila nampihnya nah. Mulai baik, baik, baik. Sakalinya nangapakah tasalah? Kita pisahan. Ikam jangan begawi dia lagi di sini. Ikam Han kita ni lakun kakaya itu kayaknya. Kada ingat kah urang tu banyak baik. Tuhan kada kaya itu. Ni ada jahat nah. Ni ada baik nah. Cuma ini tabarat, baiknya tabanyak. Surga urang tu. Ashabul yamin urang tu. Kada ashabus shimal. Minas su'ada inya, kada minal asqiya inya. Surga inya, kada naraka inya. Allah ampuni dosanya, masih banyak baiknya pada jahatnya. Kalau kita betimbun baik, sabuting ja jahatnya. Nangapa kah tasalah tahilap? Tu gin tasalah paham jua kalau kira-kira. Handak mambuang ja hidup. Nah, tu jahatnya kita. Ada lagi nang kita nang kurang sanang lawan hukum rimba nang kada beilmu ngini. Napa hukum rimba, hukum hutan, kada hukum perdata, kada ada hukum ilmu. Kada sanang lawan seseorang, lawan si A. Kada sanang nangapa kah tahual. Sakalinya anak si A, dasanak si A. Umpat jua disariki. Padahal apa gerang? Inya kulanya aja. Hah? Manusia tu lakun kaya kebakaran, urang lain umpat kasulukutan. Hukum rimba ngitu ngarannya. Tuhan kada kaya itu. Kainya kainya, cucunya cucunya. Munnya kainya alim, cucunya kada alim maksiat, cucunya kana siksa. Abah, abah, anak, anak. Hidupnya siapa gancang makan, itu nang kanyang. Dua buting bubur, takanyang. Itu contoh aja gitu, ta. Apa di higa dua buting? Ulun belum nah. Nah, gitu, ta. Jadi hidup nih, laki bini aja mati kada sakubur. Dangarakan ulun. Mati bini aja kada sakubur. Nang bini rajin tulak ke pengajian, laki kulir, beuntung bini. Tauntung bini. Atau papalingannya, laki katuju beamal, nang bini pangulir, untung laki. Hidup ni mati kada sakubur. Ya kalo? Siapa gancang makan itu nang kanyang. Siapa beamal itu nang untung. Hidup tu sama itu. Kita ni partner di dunia, di akhirat nafsi, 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 nafsi. Nah, kemudian pulang sambungannya nih. Nah, itu sama itu timbang amal, mizan namanya. Yang kelima, aturan kita kepada surat kira-kira. Surat, ya kan? Surat kira-kira. Dalam kurung, dalam kurung tulisi hisabun. Hisab, hisab. Hisab. Rupanya timbang dulu hanyar hisab. Hisab. Hisab itu dihitung. Hitung. Dihitung, Pak. Asalnya timbangan, nih dihitung. Urang bejual hintalo itu ditimbang kah, behitung kah? Kalau behitung kan per biji toh. Atau betimbang bekilo kah? Atau kaduanya kah? Kaduanya sekolah, kaduanya betimbang bisa, nukar hintalo jar sekilo jar. Nah, bekilo berarti betimbang ngarannya, mizan ngarannya. Gitu. Anu bebigi kawalah manukar jar urang, kawa ai. Berapa hintalo itik sebiji? 3.000 jar, umpama 3.000 kan. Dinta 3.000. Kalau nang rataknya ni pang berapa jar, nang yang ratak, pecah tu parai. Yang rataknya gitu nah. Kalau yang rataknya jar anu 2.000 gitu. Nang umpat nang ratak ni nah manukar lima biji, enam biji. Jar urang duaannya kami ada, anu ratakakan tiga jar. Ada bakal sama-sama. Inta ratakakan tiganya jar. Kada, maksud ulun tuh sama ini. Amal kita tuh ada ditimbang, ada dihitung. Mun sawat luput, wah, sebenarnya beruntungnya kalau bagi Allah, Allah tuh kada berhajat lawan timbang amal. Cuma manusia ni bisa maniwas. Napa ulun ka neraka? Ulun ni paamal bahari. Kan dintu tuh. Nya kan kira-kira aja tadi. Bacaannya kan surat, surat kira-kira. Ngarannya gin bakira-kira. Ulun bisa di hulu sungai itu nukar iwak, nukar iwak. Jadi bejual iwak tuh bebiskum, bebiskum pang. Kada nukar beikit, punya di Padang ya. Bebiskum pang. Kalau setengah biskum, lima orang. Gitu, sebiskuman ta. Jadi jar ulun berapa nih sebiskum nih? Sanu jar. Nggih. Kira-kira mun jadi timbang siapa tuh jar? Culup sidin tangah, angkat sidin iwak ta. Nah, ni jar paling jar 3 kilo jar. 3 kilo. Ulun kita jar ulun ditimbang aja lah, jangan kira-kira. Inggih kada apa? Timbang dasar 3 kilo. Anu urang paiwakan tuh model apa? Mahirnya mahir, mahirnya tajribah sudah. Model dasar kaya apa dia kada kawa ai gitu. Cuma manusia itu itu pang lah kira-kira ni takutan luput. Jadi alhasil ditimbang iya, dihitung dihisab iya. Iqra kitabak, bacai kitab ikam. Bah kada gampangan, timbang amal iya, hisab iya. Han dimapa lagi ta? Munnya sawat kada percaya pada nang amal jahat banyak pada amal baik atau amal baik daripada amal jahat papalingannya. Wih, dua kali timbang iya, hisab iya. Nah, sama itu. Nah, kemudian pulang sambungannya. Nah, jadi ada tuh adabnya tuh, napa-napa pulang. Mudahan hisab kita diringanakan Tuhan. Mun perlu, mudahan masuk surga bighairi hisab. Amin. Mudahan kita ahlullah. Ibaratnya di dunia plat habang. Paham ai lah? Jangan plat hirang. Eh, wahini plat putih. Anu plat merah ni bebuhan pegawai kah? Bebuhan pegawai kah lah? Bebuhan ahlullah, ahlu pegawai. Razia pian polisi. Ulun bulikan di pengajian almarhum Abuya Guru Sukri. Mudahan dapat rahmat di kubur. Malam Rabu ta, jadi bulikan majelis tuh di Kapolres lah. Yang kita di parak lampu merah sana ta. Razia ta. Ulun ni tairingi anu plat merah, plat habang. Inta jadi jar polisi, apa, terus, Pak, pian terus, pian terus, pian terus. Inta sidin ni agak nyaring menyuruh tarus, jadi ulun ni umpat ai tarus. Inta entah kada melihat kah, kada tahu jua ta. Yang lain masuk kan? Nah, masuk kan? Maksud ulun sama ini, berarti ada orang itu masuk surga bighairi hisab. Syaratnya satu, bubuhannya. Bubuhannya. Ya kan? Ini kaya kita nih duduk-duduk di majelis ilmu. Ulun yakin di majelis ilmu ni ada malaikat rayahin, malaikat sayahin, gawiannya di dunia dasar mangapungi majelis. Pokoknya di mana ada pengajian hadir malaikat. Jadi kita di sini sadar kada sadar kita sohbah, sohbah bil malaikat. Sohbah bil malaikat. Mudahan malaikat tuh kaina memberi syafaat lawan kita nih. Pinandu malaikat timbang amal. Hai. Ini nih pengajian di Nurul Huda nih. Nah, rancak taguring di higa. Ah, bangun sudah. Kada tuh contoh aja gitu. Terus, terus, pian, pian, terus, pian, terus. Anu, pian bari kawin, kawin jar. Pian bari kawan ulun di pengajian. Pegawai kalau ngarannya, plat merah lah. Nah, mudahan kita bighairi hisab. Seandainya dihisab jua, mudahan hisabnya ringan. Amin ya Allah. Percaya kita akhirat, percaya. Apa kada percaya? Nah, ada amalannya supaya hisab kita ringan. Ada amalannya supaya mati jangan sakit. Ada amalannya supaya dikubur jangan kadap, jangan sempit, tarang. Kaina, kaina. Sabar dulu, sabar dulu. Habisakan nang ijmal ni dulu, nah, kena tafsilnya kena ada. Nah, kemudian pulang sambungannya. Jadi surat kira-kira tu dalam kurung hisab. Hitung amal, hitung. Yang keenam dari 10, yang keenam, aturan kita kepada titian siratal mustaqim. Titian tu jumbatan lah. Titian. Titian siratal mustaqim. Wah, kada gegampangan. Mun kada hilap di dalam kitab Hudhudi, Hudhudi, dan kitab selain Hudhudi, itu di Siratal Mustaqim itu ada pos. Pos. Mun kada hilap, mun kada tujuh posnya, delapan tu posnya tu. Kalumpanan ulun. Nggih. Pokoknya ada pos lah. Ada pos, ada pos iman, ada pos sembahyang. Anu, kalau bahasa kita tuh ibaratnya razia tuh, razia KTP, razia SIM, razia STNK, razia model kaya itu, model dicarinya gitu nah. Nah, berarti pahamannya, ampun maaf, ampun maaf, hidup mun kada penyembahyang, mati kada bertaubat, selesai. Gugur, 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 gugur. Mengapa? Karena ada pos sembahyang tuh ada. Kada kawa dikuling-kuling. Mun kada penyembahyang ketahuan. Itu tuh. Ada kakaitnya tuh ada. Ada tukang sambar, tukang tangkap, tajunakan tuh ada. Kada gegampangan, kada gegampangan. Kada gegampangan, kada gegampangan. Pinta. Hidup nih sebenarnya handak masuk surga tuh nyaman. Ya kan? Bagi orang beriman. Bagi orang beriman. Napa yuk? Jagai sembahyang. Nang juhur, asar, maghrib, isya, subuh tuh nah dijagai. Ya kan? Dijagai. Kita ni sebenarnya kewajiban lawan Tuhan tuh kada banyak. Haji nang mampu, zakat nang sugih, haul nisab, Ramadan setahun sekali puasaan, hari-hari sembahyang, hidup sudah beriman. Hah? Lalu kada sembahyang lah. Nya ada pang urangnya kada sembahyang. Napa kah kada terbuka hati? Dengaran urang aja. Kada tahu jua. Rugi kada sembahyang, rugi. Rugi pang kada sembahyang. Rugi. Mudahan dosa diampuni Allah. Mudahan keluarga seberataan kita mudahan dapat hidayah. Mudahan nang kada penyembahyang, mudahan terbuka penyembahyang. Ada posnya, ada posnya. Razia kaina, razia. Razia kaina. Jadi mun kada langkap juung urang. Juung urang, kada ditimbai urang ada. Aku jar biar behimat maksiat. Kaina jar malaikat jar kasasarikan lawan aku. Kalu ku manimbai jar kagancangan talimpua ka surga jar. Oh. Ada nang baucap sama itu. Talinga ulun suah mendengar. Ujar ulun surga neraka tu kada batatai. Surga di atas, neraka di bawah. Kamana manimbai? Juung urang. Jakanya batatai, batimbai talimpua. Dimapakanya memaham, kada tahu jua. Kemudian yang ketujuh, yang ketujuh aturan kita kepada neraka. Nah, neraka dulu. Itu, neraka dulu. Karena kita tuh pasti taliwati neraka, Pak. Itu. Oleh karena itu, huffatil jannah, huffatil jannah bil makarih. Kada papa kita anu neraka di dunia, neraka di dunia pang ngarannya leh, neraka di dunia pang ngaran ibadah nih nah. Ibadah ini sebenarnya membakar nafsu kita. Membakar nafsu kita. Ada ulun lihat di dalam tafsir Sawi Jalalain tu nah, anu istiqaq sembahyang, aqimus shalah, kisah sembahyang, wa yuqimunas shalah. Jadi sembahyang itu, salat itu diambil kata-kata shalla yusalli tasliyatan. Tasliyah. Tasliyah itu maknanya takwiman binar. Takwiman tu malurusakan lawan api. Malurusakan kama berdiri, ya kah? Kalau qawwama itu meluruskan, mangujurakan, jangan bingkok kanan, jangan bingkok kiri, lurus, lurus, lurus. Itu tasliyah binar, ai takwim, takwim binar. Biasanya rajin urang kampung menyambat apa ngarannya, tantaran unjun tu nah, supaya lurus, jangan lamah lintuk, kena ngalih menyisit. Di apa ngarannya? Ha? Ha, di dadang, di kadang, di kadang. Ii, bujur, kalau ulun menyambat di kadang. Jadi tantaran unjun itu dikadang di api. Ente dikadang, kaina ambil kain buruk sambil di apa? Dipusutnya. Jadi inya dengan sabab dikadang lawan api itu kena lurus. Ya nang kujur tuh tantaran unjun tuh kujur. Jadi nyaman manyisip iwak papuyu gitu nah. Intu cubaan bingkuk. Ngalih nyusun, manyisip tuh ngalih. Nah, pian sadar kada sadar, sambahyang itu malurusakan nafsu kita. Nafsu kita ni katuju banget tajun kanan, tajun kiri. Maghdubi alaihim dengan dolin. Mudahan ihdinas siratal mustaqim. Dikadang, dikadang. Lawan apa mengkadang? Salat. Jadi as-salat kannar fin nafsi. Sembahyang tu kaya api bagi nafsu. Jadi nafsu itu dibakar dengan gawian sembahyang supaya nafsu kita kujur, kujur kan lurus. Harapan sebuting. Mudahan di padang mahsyar, di negeri akhirat, anu jangan lagi masuk neraka. Karena huffatil jannah bil makarih dah. Makarih itu sesuatu yang kada disenangi oleh nafsu. Lain neraka. Wa huffatin nar bisyahwat. Mengapa yang asik-asik itu yang dilarang, mengapa yang inak-inak itu nang diharamkan. Anak wahin aja sih dia. Itu tak. Jadi sama itu, sama itu. Ini kaya mangaji ini. Mangaji ini lapah, mangaji ini payah. Nang nyaman tuh di rumah galing-galing di muka TV, remote di tangan. Ya kalo. Itu tak. Panat pinggang. Itu gin berapa ganti sila sudah. Kaluar minyak angin. Asam urat timbul. Kolesterol timbul jua. Sudah di muka TV, kadada kaluar minyak angin. Beuh, saking keramian TV, HP. Ya kah? Sudah di pengajian mah, ya Allah, ya Allah. Tumat itihi jam. Cangang ka muha guru. Cangang kaluar. Dalam hati pabila ampihan. Kada apa-apa, kita salukut nafsu kita. Nang faqtulu anfusakum dzalikum khairun lakum. Mutu qabla an tamutu. Nih, nang di dada kita nih, nah. Nang amarah bisu nah, nang kita sambalih. Urang bakorban itu hakikatnya menyembalih sifat bahil kita. Sifat pamalar nang disambalih sebenarnya. Paham ai kalo? Kita ni sayangnya lawan duit, kita sayangnya lawan harta. Sembelih binatang korban, hakikat hati menyembelih sifat pamalar. Mudahan jadi urang pemurah. Nah, dinta. Dinta. Nah, sudah. Kemudian pulang sambungannya. Nah, itu neraka tadi lah. Kemudian yang kedelapan, yang kedelapan aturan kita pada napa itu? Surga. Jangan terbaca sirik juga. Surga. Nah, bagusnya li, neraka kan tujuh, surga delapan. Musannif tuh cerdas, masya Allah. Nah, jadi ada aturan surga. Jadi handak surga. Siapa kada ada handak surga? Surga itu mahallur rahmat. Ya Allah, surga itu tempat nikmat, tempat rahmat, tempat keridaan Allah, tempat bakumpulnya urang beriman. Jadi, nah, kaya kita nih bakumpul-kumpul nih, nah, mudah kena bakumpul di surga kaina. Amin ya Allah. Jadi di surga tuh nya munnya bakumpul mah ingat kita bahari ja. Bahari nang kita belelajaran, kita bahari. Anu jua kan kita pernah di dunia. Jadi urang yang pernah di dunia lalu ke akhirat, kaina di surga itu kita cerita dunia. Jadi oleh karena itu hari ini kita bercerita akhirat, selagi akan datang kita macangan bercerita dunia. Sekarang akhirat cerita, selagi akan datang dunia yang akan jadi cerita. Manusia mati meninggal nama. Munnya belang panau ngarannya. Itu harimau. Manusia mati meninggal ngaran, manakib-manakib cerita kisah. Bagusakan sirah hidup kita, bagusakan cerita hidup kita. Paling kurang kita dibaca oleh anak cucu kita. Itu. Sama Ita. Dibaca arwah kai ini, sidin rajin mengaji. Nah, buktinya nah ada Perukutan Jamaluddin. Nah, banyak dabitnya sidin. Dua lambar, tiga lambar berasih. Di antara dua kada turun sidin ke, anu, taguring sako. Barang ai maulah manakib, manakib hidup. Manakib hidup, mudahan ai anak cucu manurut. Manurut, manurut, manurut. Kita dakwah kada lawan muntung, dakwah kita dengan kalakuan. Dakwah lawan kalakuan. Pian datang ke sini dakwah. Dakwah dengan perbuatan pian. Nah, itu. Jadi ulun dakwah lawan mulut ulun, pian dakwah dengan perbuatan pian. Bisa terkenal pahala pian pada ulun. Nah, kemudian pulang sambungannya yang kesembilan dari 10, aturan kita kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengapa ada aturan lawan Nabi ya? Karena kita mengharap syafaat Nabi Muhammad. Kaina kita di padang mahsyar haus, kita mengharap minum daripada telaganya Nabi kita Muhammad. Haudun, telaga Nabi Muhammad. Nang panjangnya sebulan perjalanan, libarnya sebulan perjalanan, cangkir-cangkirnya sebilang bintang di langit, banyunya manis pada madu, putih pada susu. Mudahan kita meminum berataan. Haus ih, bangun guring, guring nang panjang. Dimapa kada haus? Nah, di padang mahsyar ada adabnya lawan Nabi Muhammad. Mun kita handak dapat syafaat Nabi kita Muhammad. Itu. Ke-10, yang terakhir, aturan kita kepada Allah. Nah, ada pulang aturan adab-adab kita lawan Allah. Nah, ini kayaknya taraki nih. Taraki itu sasar banaik, sasar banaik, sasar banaik. Nah, jadi mun mengharap keampunan Allah, rahmatnya Allah, kita ada hak-hak Tuhan selama kita di dunia, kita tunaikan. Mudahan mati jangan tabawa hutang. Amin. Baik hutang lawan makhluk, baik hutang dengan Allah. Karena kita mengharap pang rahmatnya Allah. Harap. Nabi aja mengharap, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Jadi annas kulluhum muhtajuna ila rahmatillah. Annas kulluhum yahtajuna ila magfiratillah. Annas kulluhum yahtajuna ila salamatillah, barakatillah. Kita ni berhajat lawan berkahnya, rahmatnya, nikmatnya, magfirahnya. Kada lapas, kada lapas, kada pacul, kada pacul, kada pacul. Kita daimul iftiqar, Allah itu daimul istighna. Jadi oleh karena itu ada adab-adab kita kepada orang nang kita hajati. Ya kah? Karena munnya kita bakalakuan, kaluku urang kada manulungi, kada mambarii. Nah, kaya kita tuh nah, hajat lawan abah mama, minta duit, sangu sakulah, belanja macam-macam. Cuma di rumah disuruh basasapu kulir, basuh piring kulir. Sudah minta duit rajin. Ujar kuitan, nah mata. Itu istilah aja, itu istilah aja ta. Itu istilah aja ta. Dintu jua Tuhan. Ya kah? Karena sifat maknawiyah, sifat ma'ani itu adalah gambarannya ada diri kita. Kita nih melihat, kita nih mendengar, kita nih bepandir. Allah itu sami'un, basirun, mutakalimun. Paham ya kalo? Kita ada kudrat, kita kan ada iradat. Sekalipun kudrat iradat kita hadisah, Allah pun kudrat iradatnya kadimah. Sama, sama. Hidup ni belajar, hidup ni belajar. Belajar hidup ni. Belajar lawan kita, lawan kuitan kita. Dintu jua kita lawan nabi kita, dintu jua kita lawan guru kita, dintu jua kita lawan Tuhan kita. Munnya kita mengharap abah kita, mama kita memberi duit, cuma kita kulir suruhan sidin. Nah mata. Mudahan paham. Nah, kemudian pertemuan akan datang, insya Allah kita sambung satu persatu. Kayapa supaya mati jangan sakit? Amalannya A, B, C, D, insya Allah. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita saleh salihah. Mudahan kita mati husnul khatimah. Al-Fatihah.